Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Prezidente bele sai hanesan marketing Timor-Leste nian iha mundu, hodi ko'alia ho investór sira mai investe iha rai-laran. Xefe Estadu José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Sesta ne'e. Nia dehan kona-ba deputadu balun ne'ebé lamenta ho viajen Prezidente, bele haree saida mak Prezidente halo iha rai-liur no rai-laran. Sira haree karik mídia sosiál, haree karik televizaun. Buat hotu-hotu ha'u halo ne'e transparente. Kuaze loroloron. Ha'u bá foho, ha'u tempu iha, asina leis ne'ebé Parlamentu, Governu, Parlamentu haruka mai la demora. Ami servisu maka'as para labele demora. La kria obstákulu ba governu. I ao mesmo tempo apoiu governu, dada investidór mai. Ha'u bele de'it halo hanesan ita bolu public relations, relações públicas. Ne'e papél prezidente nian. Prezidente bele halo hanesan marketing Timor-Leste nian iha mundu. Ko'alia ho investidór sira. Sira manán konfiansa. Tanba sira rona husi Prezidente da Repúblika, esplikasaun kle'an, loloos, kona-ba Xefe Estadu hateten atu konkretiza investimentu sira-ne'e, investór sira sei halo avaliasaun no estudu kle'an iha Timor-Leste, no sei hasoru malu ho governu liuhusi ministériu sira ne'ebé tutela, no mós xefe governu atu haree no ida-ne'e iha ona governu nia liman, la'ós xefe Estadu nia kompeténsia. Emerenciana Pinto, STL News.